nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, January shata 27 ya laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata Maji Tarum 14 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak kunggu wunli wunggau lu lamang de a hpang, shingwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku laika daw kaba 3, daw kaji 22 kaw na 30. Ngai nanhte hpe teng teng tsun nngai, shahpyi mara ni yawng hte Karai Kasang hte shut ai hpe, masha ni e jahpoi asawng ai mara ni yawng gaw raw dat ya hkrum lu na ra ai. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi hpe jahpoi shatan ai wa gaw, galoi prat rai tim, mara raw dat ya ai hkrum na n rai. Shi gaw htani htana grin ai mara galaw nu ai. Kaning rai nme law, shi n san n seng ai nat kap ai, ngu nna shanhte tsun ai majaw rai nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, Karai Kasang tsun shadum nga ai gaw, Satan hpe kaning rai shaden kau lu na rai ta? Bai, mungdan langai mi gaw, mungdan kata hta dinghku pra mat ai rai yang, dai mungdan gaw n grin lu ai. Shing rai, nta dinghku langai hta e mung, dinghku kata hta dumbri dumbra n hkrum n ra rai mat yang, dai dinghku gaw grin nga lu na n rai. Dai dinghku kata hta dinghku masha shada da mara tam nna, ga li ga law n ru n ra nga mara kata hta sha rawng taw nga ai rai nga ai. Dai zawn, n san n seng ai hku nga sa ai hpe Karai Kasang n dawng n yawt nga ai. Dai re majaw, anhte hpe san seng mai kaja ai hku sak hkrung nga na hpe shi ra sharawng ai. Shing rai, tinang shut shai ai mara ni hpe, mara raw chyeju kumla hpe hkam la ai shaloi e, mara ni mai tsai mat wa ai. Rai tim, Chyoi pra ai Wenyi hpe jahpoi shatan ai, shut shai ai wa gaw, galoi prat ai rai tim, mara hpe raw dat ya ai hkrum na n rai. Shi gaw htani htana grin ai mara galaw ai wa re. Chyoi pra ai Wenyi hpe shut ai, ngu ai gaw, chye nga ninglen dingsang nan ningle nna galaw ai mara re majaw rai nga ai. Ga shadawn e, Karai Kasang a mying ningsang hpe n teng n man ai hku sakse hkam tsun jahpyak ai, Karai Kasang a tara lam ni hpe chye nga nlen tawt lai ai, ngai hta ga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku et, ndai zawn re ai tara lam ni hpe dingsa tawt lai ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe tawt lai ai nan rai nga ai. Shing rai, shiga madat nu wa hpunau ni, Madu chye nga ninglen dingsang, Madu a myit shadang let hkawm sa chye ai, laban nawku jawng hpe, laban misa nawku hpe n sa yang, tinang kaw mara nga ai ngu hpe chye nga ninglen, ningle nna n sa ai. Ndai zawn e n kaja ai myit arawn alai ni hpe koi yen kau let mai kaja ai lam hta sak hkrung hkawm sa lu hkra, shani shagu shakut sa nga ga law. Shi a matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shapin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 24 kawn 25 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Shawng na lahkam hpe htawt hkum nan shang lawm nna, madi shadaw, asi si let kabu gara nga mu. Laika masat 24, shawng de sit sa ai nawku hpung gaw, sasana majan de ai shawng na lahkam htawt ai hkum nan shang lawm madi shadaw ai apu asi si nna, kabu gara ai sape ni a uhpung rai nga ai. Kabu gara ai shiga htawn ai uhpung uhpawng gaw madu shawng htawt ai, shi shawng anhte hpe tsawra ai ngu ai hpe chye ai. 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 19 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte mung shawng de sit sa gwi ai. Masha ni hpang de sa ai, mamat sai ni hpe tam gawn ai, lam raw ni hkan tsap let shagrit kau hkrum ai ni hpe hkap bawp tau la ai. Dai zawn re ai uhpung uhpawng gaw, Kawa Karai Kasang a shadawn n dang ai matsan dum ai hpe hkam sha yu sai a apu asi hku nna, kaga masha ni hpe n htum n woi matsan dum chye ma ai. Shawng na lahkam hpe htawt nna, hkum nan shang lawm lu hkra loi mi shaja jat ga. Yesu shi a kasa ni a lagaw ni hpe kashin ya ai. Shi hkum nan hput di let, shanhte a lagaw ni hpe kashin ya nna, shanhte hpe mung maren sha hkan galaw shangun ai. Yesu shanhte hpe tsun ai, "Nanhte ndai hkan galaw ai rai yang, a lu myit dai," nga nna Yawhan a laika daw kaba 13 daw kaji 17 hta mu lu ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai uhpung gaw, masha ni a shani shagu nna shamu shamawt ai magam bungli ni hta aga hte mung, amu hte mung shang lawm ma ai. Shada da, gang nga ai ni a lapran mahkrai tai ya ai. Ra ai hta hkan nna, shagrit kau hkrum na ra sharawng nga ai. Masha a prat hpe hkap la ai. Kaga masha ni hta Yesu a wunma ni hpe mu lu ma ai. Dai majaw, sasana majan je ai ni sagu bat manam ma ai. Sagu ni mung shanhte a nsen hpe madat ma ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai uhpung mung, masha ni a prat hkrun lam hta gade yak tim, gade na tim, n-gun jaw madi shadaw let, lahkam shagu hta tsap nang ma ai. Ndai gaw, myit galu ai hte myit mada ai kasa ni a hkam sharang ai hte bung nga ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai hta palawng maga, myit galu ai hte aten kadun ai hpe n yu ai ngu ai lam lahkawng hte shachyaw da nga ai. Madu a kumhpa hta sadi dung ai majaw mung apu asi si ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai shawa uhpung gaw asi hpe galoi mung yu ai. Hpa majaw nga yang, Madu shi hpe asi law law si shangun mayu ai. Shi gaw mam dum kaba law na hpe yu nna, tsing ni tu lawm ai hpe myit n ji ai lam n nga ai. Nli tum gat hkai ai wa gaw, mam ni a lapran hta tsing ni prut pru wa ai hpe mu jang, aput angun n nga ai, gadau gadap n byin ai. Dai wa gaw, byin pru ai masa hta gade wa n hkum n tsup ai zawn rai tim, asak ningnan a asi hpe si lu hkra, mungga masha tai hkra lam tam shakut ai. Dai sape gaw, tinang a asak hpe jaw kau ra na rai di pyi, Yesu Hkristu a sakse tai lu hkra, shi a prat ting hpe ap kau na shajin da sai. Bandung gaw hpyen tai na matu n rai nga ai, Karai Kasang mungga hpe hkap la ya ai hpe mu lu na matu hte, shalawt dat ai hte ningnan bai garam lu ai atsam hpe mu lu na matu rai nga ai. Jahtum hku nna, kabu gara shiga htawn tsun ai uhpung gaw, kabu gara ai hte hpring nga ai. Gara hku galoi mung kabu gara nga na hpe mung chye ai. Sasana bungli a kachyi mi sha re ai awng dang lam hta rai tim, lahkam shagu hta rai timung, kabu nga ai. Kabu gara ai hte sasana majan je ai gaw, shawa nawku daw jau ai hta tsawm htap wa ai. Hpa majaw nga yang, shani shagu na anhte a myit ningsang a daw chyen rai nga ai. Mai kaja ai lam hpe shachyam shabra mayu ai lam rai nga ai. Nawku hpung gaw, shawa nawku daw jau ai a tsawm htap ai hte kabu gara shiga hkaw tsun nna, shi hkum nan mung hkaw tsun hkrum nga ai. Dai gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai bungli a awng dang ai lam rai nna, shi a hkum hpe sak jaw ai hpe nnan bai garam ai a ningpawt mung rai nga ai. Nambat 2, sagu ni hpe rem ai hte masha ni myit malai lu na matu saw shaga ai. Laika masat 25, ya prat hta laika ni gaw masha ni a myit lawm ai hpe moi na zawn n gang lu sai hte, jahkring mi na hta sha malap kau hkrum nga ai hpe ngai dum nga nngai. Hpa mi rai tim, ngai ndai laika hta shaleng dan ai lam ni gaw, tatut dandawng ai lam hte ahkyak ai akyu hkam sha lam ni nga ai hpe lachyum shaleng mayu nngai. Ya na hku sha, tawn da n mai ai sagu rem magam hte sasana magam ni hpe galai shai kau lu ai lam hta, ra ai n-gun atsam ni hpe jawm dat na hpe myit mada ai. Shawoi na hku up hkang ai hte sha n ram sai. Mungkan ting hta ngang grin ai sasana madang rai saga, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak kunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, anhte a makau grup yin sunmawng shara ni hkan grai law tu ai, masa matut lap a hkamja lam akyu de seng nna, chye da lu ai made hpe garan kachyan ya mayu ai. Myen myu sha ga hku, achyaw pawng 1000 ngu shamying ai ndai lasa matut lap gaw, si lap re hpe chye tim, anhte a makau grup yin sunmawng ni hkan, hkai shatut n ra shingrai nan tu jawng ai si lap rai nga ai. Si lap re hpe chye tim, masha law malawng gaw, sing tu nga ai hku sha mu mada ga ai. Rai tim, ndai lasa matut lap gaw chye jai lang ai rai yang, shingra si mawan kaja langai nan rai nga ai. Ndai lasa matut lap hpe dat ga garan lam galaw yu shaloi, sai rawt ai hpe shayawm jahkrat ya lu ai atsam rawng ai, jit sa kaja shangun lu ai atsam rawng ai, bum machyi ai hpe shamai ya lu ai atsam rawng ai, ana kanu ni hpe sat manga kau ya lu ai atsam rawng ai, ningma hkang mai lawan shangun ai hte, kensa ana n byin hkra makawp maga ya lu ai atsam rawng ai, vitamin B1, B2, B carotene dat ni grai law rawng ai lam chye lu ai. Bai nna, ndai lasa matut lap hta rawng ai dat arai ni gaw, sai rawt ana hpe si shamai ai hta grai karum ya lu ai. Dai dat arai nkau mi gaw, langai hpra magam bungli galaw ai lam nga ai zawn, nkau dat arai ni gaw, magam bungli hpe jawm pawng galaw ai lam ni mung nga ai, nga nna tsun da nga ai. Bai nna, ndai lasa matut lap gaw, masha a hkam kaja lam hpe kade daram akyu jaw ai kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, lasa matut lap gaw, hkumhkrang hta byin nga ai machyi makaw lam law law hpe shamai shatsai ya lu ai lam, tatut jai lang yu ai ni, sakse hkam hpaw tsun da ai hpe mu lu ai. Mai tsai lu ai ana hkya ni gaw, nambat langai, malut hka yawm ladu lai lu ai majaw, sai lam pat nna lagaw lata hpam gari kawa byin ai ni, shani shagu lasa matut lap langai ngai maya sha ya yang, nhtoi kadun laman mai tsai lu ai lam tsun da ma ai. Nambat lahkawng, Myen mung dingsi matsun laika hta lasa matut lap gaw, katsi ai atsam nga ai majaw, lap hpe htum mani nna, ntsin shup lu shing n rai, shadu lu yang, jit ji hka hkaw yak ai, jit shingdang ai, jit hti hti ai, jit n law ai lam ni hpe mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Nambat masum, lap hte ginlang ni gaw lamyi laman katsut machyi makret kawa machyi ai shaloi, adup mani shing n rai, rin mani la nna chya ya yang mai tsai lu ai. Nambat mali, lakat hpan amyu myu hte ningtup rawng ai lapu, n-gaw gawk, wa n du yang, myen dara zawn re ni kawa yang, kawa ai shara hta lasa matut lap hpe adup mani shing n rai, htu mani nna dagap ka-up ya, chya ya yang, ningtup lawan mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Nambat manga, lagaw lata kahtam hkra la nna, sai pru sai htaw yang, lasa matut lap hpe adup mani nna, ningma hta shakap ya yang, sai htaw zim nna, ningma mung lawan mai tsai lu ai. Ningma dingsa hta matsui ka-up rawng taw rai yang, lasa matut lap hpe shadu nna, ntsin hte kashin ya yang, ningma lawan mai tsai ai hte, shan hkalung mung lawan rawt ai. Nambat kru, gup ra kata kahpraw hpye ai, shinglet kahpraw hpye machyi ai, wa machyi ai, nnin bum machyi ai, wa nnin pawt kaw sai matsui pru ai, wa uji sha htum wa ai ana ni hpe, lasa matut lap shadu la nna, ma-um ya yang, lawan ai hku mai tsai lu nga ai. Nambat sanit, na matsui pru ka-ut machyi ai rai yang, lasa matut lap rin mani shup la ai ntsin hpe, lani mi lahkawng lang kahte bang ya jang, na matsui pru ai lam mai tsai lu ai. Nambat matsat, hkali bu galu ai ni lasa matut lap hpe rin mani nna, aten hte hkrak lu ya yang, lawan mai tsai nna n-gun rawng wa ai. Nambat jahku, num ni a hkrang hta ahpraw ntsin law pru ai, numla ni hta pu shaw ana byin ai, hkumbum ana ni byin ai rai yang, lasa matut lap hpe shadu nna, salu hpe marawp ya ya di yang, lawan mai tsai lu ai lam matsun da nga ai. Nambat 10, lagaw lata ni hta ju ju la nna, shaw kau yak yang, lasa matut lap hpe wan hta galip nna, ju rawng ai shara hta shakap da ya yang, kata kaw rawng nga ai ju alawan sha gale pru wa ai nga nna mung tsun da nga ai. Nambat 11, lasa matut lap shadu ntsin hta, jumdwi ram daw bang nna lu ya yang, hkum kata hta byin ai ana hte, jit sa lam hta byin ai ana ni mai tsai lu ai. Nambat 12, jahkru n mai hkraw nna, kaga si kaja tam yak ai ten, lasa matut lap shadu ai ntsin hpe, jahpawt shagu lu ya yang, mai tsai lu ai. Nambat 13, shadang la ni jit sa lam hta nlung rawng nna, jit ji yak ai rai yang mung, lasa matut lap hpe shani shagu shadu lu ya jang, nlung hkrat gale pru nna, mai tsai lu ai lam hpe, sakse hkam hpaw tsun da nga ma ai. Shing rai tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a makau grup yin hta nga ai, Karai Kasang hpan tawn da ya ai shingra tsi hkrung tsi nan ni law law nga ai hta na, ndai lasa matut lap mung langai lawm nga ai re. Rai timung, tsi hpe mai mayu ai myit hte grai law n lu shalai na gaw ahkyak nga ai. Tsi ngu ai gaw, lawan mai mayu ai majaw nga nna, kalang ta grai law lu ai baw mung n rai nga ai. Lawan mai mayu ai myit hte kalang ta tsi law law lu dat ai majaw, tsi n tai ai sha n-ga, grau machyi sawng mat ai, n ra ang ai, kaga hkra machyi lam ni byin hkrum ai masha mung law law rai nga ai hpe, anhte galoi mung sadi la nga ga. Ndai lasa matut lap hpe mung katsing sha mai ai, shadu nna ntsin lu mai ai, adup mani la nna, ningma hta shakap ka-up ya nna, tsi shamai la mai ai lam ni tsun da nga ai. Rai tim, lap katsing sha na rai yang, lani mi lap pa mi daram sha sha na hpe, Sarawun Hkying Mawng Lwing matsun da nga ai re. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai lasa matut lap gaw, shara shagu hkan tu ai re majaw, tinang byin hkrum sha ra ai ana ahkya hpan hta hkan nna, akyu jashawn jai lang let, hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi Mary Lu Mai shangun shapyaw da ai, anhte buga ngu ai yungwi mahkawn hte shangun shapyaw ya na ga ai law. Miwa gumsan mungdan Shwili jau aseng, Ulung shara ninghtawn kaw shanung nga ai, Sara Mang Shang Ting Sau gaw, wa sai ten da Laiza jau ginwang kaw, Karai Kasang a magam ap nawng gun hpai lai nga wa sai. Mama Mary John Malai Lu Mai hte, Laiza kaw shanung nga ai hpung masha ni yawng a matu, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, tinang hte seng ai magam bungli ni gun hpai awng dang lu mu ga. Sakhung mungdaw na wa jau ni rai nga ai, jau, Tahkawt sara ni yawng mung hkam kaja ai hte, ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju ni hkam la lu nna, Karai Kasang a magam lam hta grau nna shagu shaja lu u ga. Wa jau Zangmat Tu Shan, wa jau Zaw Min Lat ni nga ai shara kaw e hkap madat la lu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing jau ginwang, Hkap Ra shara ninghtawn kaw nga lai wa nna, ya lana Zupja San Luka shara ninghtawn IDP camp hta shanung nga ai. Rosa Nbrang Yun Htang gaw, anhte camp hta shanung nga ai, asak 6 ning kaw na 15 ning hpring ai sasana ma ni hpe, Karai Kasang a kamsham lam hpe sharin ya ai a majaw, ma ni mung manu shadan sharin hkam la sai majaw, laksan kabu chyeju dum ai. Shing rai, July shata 28 ya shani, wa jau Kalumban Nhkum Naw Li woi awn let, asak 15 ning du sai ma ni marai 11 hpe ramma pang de ap ya ai. Ma ni mung ramma prat hpe manu shadan let, myit su ai ningbaw kaja ni tai nna, hpung a matu, mungdan a matu, kaja ai ningbaw ningla ni byin tai wa u ga, ngu sara num hku na akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Zaubung jau ginwang, Kaihtik mare kaw nga nna, ya Panghkak jau ginwang, Loi Je, Seng Ja Lawk IDP RC camp hta shanung nga ai. Sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw myit dum nga ai. Chyeju madu, Mama Mary John Malai Lu Mai ngwi pyaw hkam kaja nga u ga. Panghkak jau ginwang, San Francis shara ninghtawn a lit hkam rai nga ai. Sara num Hpau Yu Lu Mai mung, sasana magam hte kun dinghku magam bungli ni hta grau grau shagu shaja nga lu u ga. Dai asak 48 ning hpring sai, ningrum ningtau wa John Sahkung Hpawng Yang, asak 6 ngwi pyaw hkam kaja ai hte, myit su myit kup ai dinghku kawa tai nga u ga. Asak 19 ning hpring sai tsawra ai kasha Teresa Sahkung Hpawng Yang mung ngwi pyaw hkam kaja gumsat kaba wa ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Jamga mare kaw nga nna, ya ten Miwa mung, Htingchung kaw shanung nga ai. Esther Dashi Hkawn Ra gaw, chyeju madu Jinghkai Nu Yan Wa asak 6 ngwi pyaw hkam kaja u ga, asak kaba sai dinghkai dingla ni kanu kawa tai nga sai ni yawng a ntsa e mung Karai Kasang makawp maga lanu hku ya nna, asak galu ai, ngwi pyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai shaman chyeju ni hkam la lu ga matu, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau jau ginwang Shadau mare Lawk Ngai kaw shanung nga nna, ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang Kusa myu kaw du taw nga ai. Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta ngai kanu hte rau nga ai, tsawra ai kasha Anthony Sut Jat Awng gaw 4 ning hpring sai majaw, dai ni du hkra Wa Karai Kasang bawsi makawp maga ya let, sak hkrung hkawm sa nga lu ai majaw, Wa Karai hpe chyeju dum ai. Du na ra ai, shawng lama hkra hta mung makawp maga ya u ga matu, ngai kanu kyu hpyi dum dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng, Tamone mare hta e shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw tsawra ai manang jan, aning lang jaw kaw mai nta masha ni, Alum, Mahkaw, Ating nta masha ni yawng mung ngwipyaw simsa ai hte hkawn kumhpa hpe hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Dashi Hkawn Ra, Sara Mang Shang Tingsan ni laksan ra sharawng hpyi shawn dan ai. Anhte a buga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte awn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.